Beth sy'n ti'n dweud ti wedi mwynhau fwyaf hyd yn hyn yn y prosiect? Un o'r pethau cryfa dwi'n meddwl yw'r ochr ddyfeisio ni wedi dechrau wneud yn y dyddiau diwethaf. Dwi'n meddwl fi wedi cael sioc pa mor greadigol mae pawb wedi gallu bod trwy roi hunain yn y creu a yn y digwydd. Edrych nice yn ôl a meddwl. Hwna fi wedi mwynhau fwyaf. Swn i'n cytuno rili pan oeddwn ni cael ei gorfodi i ddyfeisio rhywbeth mewn amser byr o amser, cyfnod byr o amser. Oedd o'n profi beth da ni'n gallu gwneud heb just bod y pwysau yna, lle oedd o'n fforsio ni i actually greu, ac dwi'n meddwl oedd y canlyniadau yn arogl, felly dyna dwi'n mwynhau fi hefyd.